Mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 34. Señor ta bon pa esnan ku ta fiel n'e. Mi ke alabá Señor tur tempu, su alabansa lo no kita fo'i mi boka. Mi alma ta gloria den Señor. Laga humildenan bin tende i gosa. Kanta grandesa di Señor huntu ku mi, ban alabá su nòmber tur huntu. M'a akudí na Señor, El a skuchá mi, El a librá mi di tur mi temornan. Esnan ku fiha riba dje lo bria, i nan kara lo no keda na bèrgwensa. Mira! Tabata tin un hende pober, el a grita i Señor a skuch'é. El a libr'é for di tur su problemanan. Señor su angel ta tene kampamentu rònt di nan ku sirbi Dios, pa protehá nan. Purba i mira ki bon Señor ta. Felis t'esun ku ta skonde serka dje. Teme Señor boso hende konsagrá n'e, pasobra esnan ku respet'é nan no tin falta di nada. Leonnan yòn ta pasa hamber i trafat, ma esnan ku ta buska Señor no ta falta ningun bendishon. Bini, mi yunan, skucha mi. Ami ta bai siña boso kon boso mester teme Señor. Tin hende ku ke biba hopi tempu, ku ke pasa nan dianan den bon? Anto warda bo lenga di maldat i bo lepnan di papia mentira. Hui kos malu, hasi bon, buska pas. Trata di gan'é. Bista di Señor ta riba hustunan, su orea ta atento pa nan gritu. Señor ta mira malechornan ku mal wowo, pa e kita nan rekuerdo fo'i mundu. Nan ta grita, i Señor ta kontestá nan, i ta libra nan di tur nan problemanan. Señor ta serka esnan ku ta kibrá, E ta salba hende abatí. Un hende hustu ta haña hopi sla, ma Señor ta skap'é di tur esei. E ta kuida su wesunan tur, pa ningun di nan no kibra. Maldat ta trese morto pa malbadonan. Ken ku odia hende hustu lo pasa su kastigu. Señor ta salba bida di esnan ku ta sirbié. Ken ku skonde serka dje lo no haña kastigu. Salmo 34 ta duna nos hopi tips Kon biba, kon anda, kon hasi, kon pensa, kon papia, kiko papia, pa nos por warda nos kurason. Pasobra ora nos ta den sufrimentu, ora hende manipulá nos, ora hende hasi kosnan di chòmbòn ku nos, ora hende hasi tur sorto di ròtsoi, Dios t'ei pa esnan ku nan kurason ke pa Dios ta den i biba den. Dios t'ei pa esnan ku ta hustu. Dios t'ei pa esnan ku nan kurason ta anhelá Señor, ku ta sirbié di kurason. Dios t'ei pa nan. I den e salmo aki nos por haña masha masha hopi tep kon pa hasi. Akudí na Señor, e ta skucha. Nos por fiha nos bista riba dje i nos lo bria. Nos kara no ta bai keda na bèrgwensa. Tin asina tantu tep den Salmo 34, ta p'esei mi ta invitá bo awe pa bo por les'el anto skibi un dies tepnan ei ku e salmo aki ta duna bo awe. Pasobra e ta siña bo kon pa biba bon i kon pa Señor por ta bon pa abo ku ta fiel n'e. Laga nos ban gewoon kuminsá skibi, bo ta les'é, anto bo ta skirbi kiko ta e kosnan ku Dios ta konsehá bo den e salmo aki pa hasi. Keda den alabansa, keda akudí na djele, yama duna bo dos. Ke men di abo sigui skibi i kiko ta e resultado tambe ku lo sosodé ora bo hasi e kosnan aki. Enjoy the journey!